Sou an domadder häerzlech wëllkomm an der véierter Folge vun Let's Play Minecraft. An dat éischt wat mer maachen ass d'Bud e bësse méi hell maachen, well an der leschter Folge si mer duerch d'Zombien an d'Creeperen explodéiert an doduerch gestuerwen. An fir dass dat net méi geschitt, séchere mer eis Bud e bëssen of an ech sichen da mar d'Fakelen. Ah, ech hunn se fonnt. Sou, maache mer eis Bud e bësse méi hell. Hei, gesitt der? Dat gesäit direkt besser aus. Ja, dat fënnt och déi Kou, dass dat elo besser ausgesäit. Ja, kann een alles iwwerdreiwen. Sou, well ech gesi mech eng Kéier eroffléien, dofir maan ech dat dote lo sou. An et gesäit dann nach besser aus, wann een do op all Säit eng Fakel mécht. Sou, dat maache mer dann och do. Hopp. Hopp. Sou. Dann gi mer nochmal An de Keller. A man dat alles méi schéin hei, fir dass dat net esou ausgesäit wéi bei de Wollnis hannert der Fotell. Ja, so. Wéi der gesitt, dat geet relativ fix. Ja. Und dann ass dat méi schéin dat ganzt. Wann dat also da kréien ech erëm geschriwwen. Ech kann awer momentan net do drop kucken. So, dat do maachen ech ewech. Fir dass dat alles méi schéin ausgesäit. Ähm, ich iwwerleeë grad, ob ech net bis erop soll. Oh. Gesitt der dat? Mir hunn Eisen. Eisen an eisem Haus fonnt. Dat ass, dat gesäit een och net all Dag. Ne, do mengen ech hunn ech elo Feeler gemaach. So. An da wäert eis Pickaxe elo scho scho futti goen. Oh, voilà, lo ass et schon erëm esouwäit. An ech sammelen dat Eisen mol an. Eisen ass ëmmer gutt. Seet mäin Dokter och ëmmer. Ech mengen, hie mengt awer en anert Eisen. Well wou ech probéiert hat, Eisen ze iessen, huet hie gefrot, ob ech verréckt wier. Hei muss man hei e Gerüst bauen, wéi dat bei Baustelle sou ass. Fir dass een iwwerall dru kënnt. An ech mengen, ech maachen dat souguer bis op déi Héicht do, wann ech dru kommen. Sou. Herno baue mer dat Gerüst erëm of. Et ass nëmmen Mëttel zum Zweck. Ja, muss man erëm e Gerüst bauen. Dat dauert elo vläit e bësse méi laang, ass awer net schlëmm. Ech denke mir hu jo Zäit. A wann se och elo méi laang wéi 15 Minutten dauert, ass jo och net schlëmm, si mer jo scho gewinnt säit leschter Folge. Dat Geräisch do, dat ass ni ee gutt Zeechen. Dat äh, kann eis nach Problemer man. So, hei brauch ich lo kee Gerüst. Wär wohl e Blödsinn. So. An dann bauen wir erëm alles of, wat wir lo hei gebaut hunn. Wat net dohinner gehéiert. An da maache mer dann enges méi hell hei, wa mer schonn hei ënne sinn. So. Dee Buedem stéiert mech. An da baue mer och an engems déi Këschten of. Déi brauche mer och net méi hei. Do kënne mer herno Duerchgäng maachen, wa mer eis hei weider buddelen an de Buedem eran. Vläit fanne mer nach dat eent oder anert nach méi. Déi Mauer bleift elo mol esou. An da gi mer elo erop. An ja, da fänke mer hei beim Ëmbau un. Also ech kënnt dat doten alles raus. So. Ech weess elo net, ob der meng Kierch héiert am Hannergrond. Wa jo, wësst der, dass déi erëm matschwätze wëll. So. So. An da fänkt man un. Ech fillen mech jo hei e bëssen wéi Tine Wittler bei Einsatz in vier Wänden. Wat wuel aus deeër Fra ginn ass. Wäert bestëmmt an iergendenger Messi-Wunneng ëmkomm sinn. So. An da muss ech zwar lo éierlech soen, dat do ass richteg fix gaangen. So. Hopp, hopp. Ja, elegant erofgefall. Dat gehéiert heiansdo dozou. Heiansdo sech einfach mol op d'Fress leeën. Äh, maan ech fir gewéinlech och ëmmer. Reegt de Bluttkreeslaf un. So. Oh. Ech gi mol e puer Steng ewech maachen an d'Truh. Well mir hunn der vill ze vill. So, dann hu mer erëm Plaz. Fir weider ze bauen. An hm. Soll ech dat op der Ebene loossen oder soll ech dat elo nach? Allez hopp, dat do nervt mech. An alles wat es nervt, kënnt eraus. Hei vläit nach net. Hei loosse mer dann so eng Sail, dass dat méi schéin ausgesäit. Oder och net. Ja, a wéi gesot, wann d'Opnam eng Kéier einfach sou stoppt, dann ass et well dann ass et well äh, 15 Minuten ëm sinn. Dat stéiert eis awer net, dann starten ech einfach direkt nei. Oder ech ginn an d'Endmoderatioun. Dat gesi mer awer, wann et esouwäit ass. Ja, ech hu gesot, dat stéiert mech. A wann ech dat sou soen, da muss dat och esou sinn. Sprang du mir net erof. Ech maan hei den Daach nei. Dann hues du net erof ze sprangen. Ech mengen dat huet dat direkt och op, op, den, op dat éischt Wuert verstanen. Huet nämlech, huet nämlech ëmgedréint. A mir bauen eis weider hei, wéi bei Einsatz een vier Wänden. Soulaang et hell ass, brauche mer och net ze fäerten, dass iergendeen erageplumpst kënnt. An och wann, ech denken, mir gi mat dem fäerdeg. Hei si mär nämlech doheem. So. Ass dat... Ja. Ech man do eng Kéier Geländer drëm, well ech gesi mech nach öfters do eroffalen. So, an ech ging soen, ech maachen d'Folge esou laang, wéi dat ebe dauert elo mam Ëmbau, fir dass mer virukommen. Déi 15 Minutte sinn relativ knapp, fir all Kéiers e bëssen ze bauen. Do komme mer net richteg wäit, dat weess du, dat weess ech. An rappe mer hei einfach alles raus. Dat ass e bësse méi grouss, de Chantier, mee soulaang et hell ass, kënne mer eis dat och erlaben. Wann net, da ruffe mer de Sauvetage fir ze beliichten. Sou. Dat gesäit jo mol schon besser aus. An da bauen mer munter eisen Daach hei weider. Mir hu jo elo genuch Steng. Hopp, hopp, hopp. An ech, ech wëll mech jo net äh, héich stellen oder bretzen, awer ech mengen ëmbauen, dat, dat kann ech. Ja. An mir rappen déi heite Mauer och nach eraus. Oh, da ass déi éischt Schëpp futti. Ass dat iwwerhaapt eis éischt, déi futti gaangen ass? Ech weess mol net méi. So. All kréien ech erëm geschriwwen. So, mee d'Leit musse léieren, dass ech grad an der Opnam sinn. So, an da rappen mer déi heiten och nach eraus. Mir rappen am Fong alles eraus. Und dann Ech mengen, ech hoffe mol, äh, dass dat heiten net an der Denkmalschutz stung. Wa jo, ass et elo ze spéit. Dat bleift nämlech elo sou, wéi et ass. Alles bleift sou, wéi et ass. Wéi, hunn ech keng Steng méi? Ah, hat scho geduet, d'Steng wäre mer ausgaangen. Wär net sou gutt. Mee ech muss soen, dat do gefält mer richteg gutt, dat hei. Hei maache mer eng Seil hier, fir dass mer eng Lut kënnen dohinner hänken. An ech ging soen, genau dat maache mer elo och op der anerer Säit. An da si mer richteg wäit scho komm. Also ech fannen, ech fannen, mir sinn da richteg wäit komm. So. An da rappen wir erëm alles raus. Och wann et ënner Denkmalschutz ging stoen, dat, dat interesséiert eis net. Ech wéilt där gäre gesinn, deen eis hei lo, deen lo hei an der Tocke kënnt an da seet, hei, dir dierft dat net. Dee wéilt ech awer gär gesinn. Vue que dass mer jo alleng op der Insel hei sinn mat deene Monsteren. Also denken ech och, dass keen eis op Geriicht wäert huelen. Ja, mir rappen den och nach raus. So. Ja, do hu mer de Problem. Hm. Dann huele mer eng Holz-Pickaxe. Mir mussen onbedéngt herno nach eng Kéier no, dann nomaachen. Ech hoffen déi heiten hält elo bis mer fäerdeg sinn. An ech mengen et gëtt och nach däischter. Ech mengen da ruffe mer gläich de Sauvetage fir dass mer dat heiten alles ausgeliicht kréien. Äh, ja. Dat, ja, sou ass besser. An dann maache mer hei weider. Dann hu mer mega vill Sand hei eran, deen erafält, erageplumst kënnt. Dat an de Kresi, dat sinn déi eenzeg Bléck, déi noginn, déi dann och offalen. Okay. Sou, an do waren dann och scho 15 Minutten ëm. Ech hunn e klenge Cut gemaach. Ech weess net, ob der dat gesitt. Do steet lo uewen Video gespeichert. Dat ass ëmmer gutt. Oje. Ech hu jo lo e bëssen Angscht, datt awer een eragetrollt kënnt. Oje. Machen wir léiwer séier zou. Well uewe passen se duerch den ee Block duerch. An mir brauchen lo net méi ze fäerten, ech si lo richteg erliichtert. So. Lo hu mer ëmgebaut. Lo ass dat vill méi grouss hei. Kann man scho bal e Concert heibannen ofhalen. Oh, da hunn ech mech eppes getraut. So. An den Uewe kënne mer bauen. Dat maache mer direkt. So, so. Und da setzen wir den hei an den Eck. Machen wir Kohl dran. Kann ich Spigeli draus machen? Hm, nee, kann ich nicht. Da broden wir uns einfach mal Schwéngsfleesch. Klenge Big Mac. Oder 3. Waarde mal bis déi gutt sinn. So, an de leschten dee waarde mer och nach. An dann huele mer déi raus an dann iesse mer se. Well mir hunn Honger. Ach voilà, ee wär duergaang. Hunn ech net gewosst. Ja, et ass däischter. An hei hu mer net ausgeliicht. So, lass dat dann vill méi hell hei. Ech hu jo heiansdo d'Impressioun, dass Loot Zombien nach méi unzitt, mee normalerweis sollen déi verschwannen, wann et hell ass. Déi hunn d'Liicht net esou gär. Eng Kéier op, ech mengen do uewe ware mer och nach net ausliichten. Hei ware mer och nach net ausliichten. Also gi mer da liichten. Léiwer Herrgottsblietchen, bréng ons Speck an Ierbëssen. Oh, hei ass futti. Hei ass dat, wat de Creeper zerstéiert hat. Lo sinn ech awer frou, dass do nach keen erakomm ass. Ja. E Schwäin. So. Lo hänken ech nach hei. So. Op, an dann ass dat schon e bësse méi hell. Do maache mer da och nach iergendwann, wa mer dann nach hunn. Mee dofir brauche mer erëm Holz. An Holz ka mer nëmmen am Bësch fannen. Und dofir muss et hell sinn, well ech wëll mech elo net mat deenen eraus uleeë goen. Da fänke mer einfach mol schon inzwischen un. Hunn ech Sticks? Nee. Bon, egal. Mir fänken un. Ah jo, Duerchgang ze maachen. An da kucke mer, wat mer hei sou fannen. Als éischt bauen ech mech einfach mol riit eran. An da kënne mer nach esou Räim aushuelen. Ech maachen dat och elo bis Pickaxe futti ass. Hei baue mer och keng Sandsteng an d'Maueren. Wat Steenmauere si si Steenmaueren. Ech mengen hei ass iergendwou eng ganz grouss Höhl. Dann eben net. So. Da kann man weiter buddeln. Ja, dafür hunn ech lo eng Schëpp. Ass hei eppes Spannendes? Nee, ass net. So. Ja, da sind wir dann schon am Ende. Sie ass futti. Mä mir hu lo mol e Gang hei gemaach an hei wäerte mer och nach e Gang maachen an dann wäerte mer eng Kéier alles aushielegen an e riesen Höhlensystem maachen. Iergendwann awer, do schwätzen ech an Zukunft. Mister PG. Oh, hallo? Do kommt een. Hallo? Komm eran, pass op! Wen ass da lo do an der Sauerzäit? Oh. Zeugen Jehovas. Den haben wir lo awer net. Dir op ech wat hei schief gelaf ass. Ähm, Héchstwahrscheinlich bei mengem Bauern. Ich baue mal von der Nee. Mehr lassen dat so. Dann ass hei ewe keen Agang méi. So. Ja, dat ass elo sou. Bass du do erakomm? Ja, géi dann aus der Face, wann du dann hei wann ass, dann géi och lo aus der Face. Bon, mir hunn en neit Hausdéier wieder gesitt. Lo reent et och dobaussen, héiert der dat grad? Sou en Dauschen ass dat. Ich meine, dat Schwein, dat kuckt eis no. A wann ech esou kucken, dat geet richteg wäit erof. Ech géing soen, wa mer do ënnen, also wa mer eroffalen an do ënne lukommen, si mer dann och dout op der Plaz. Ech probéieren dat einfach elo mol hei anzebauen. Déi Steng musse jo eng Verwendung kréien. Sou, da gesinn et reent. So, da gesäit dat och dobausse vill méi schéin aus, wa mer do déi Sandsteng hunn. Do gesäit een et nicht ganz sauber, awer mir sinn net op der Gemeng, mir maachen och dat, wat een net gesäit. So. Ah, ja. So. Dann hunn ech och nach deen auserneen. Dat dauert laang. Froen mech, ob mer dat net solle léiwer maachen. Ja, dat maache mer léiwer, wa mer eng Pickaxe hunn. Da féiert mech ëmmer. So. Ech ging so, well lo net extra, extra vill geschitt, ging ech soen, ech verabschiede mech. An da gesi mer eis an der fënnefter Folge erëm. Bis dann, oder nee, mir gesinn eis am Endscreen erëm. An dann an der fënnefter Folge. Bis dann, ciao. Sou, do si mer dann och schon am Endscreen vun Let's Play Minecraft äh, Folge 4. Wann et iech gefall huet, gitt en Daumen erop. Äh, wann der keng Video wëllt verpassen, äh, abonnéiert mech an schreift eppes Léiwes an Kommentarer oder schreift är Meenung an Kommentarer. Lénks ënne beim Männche kënnt der dann eng Kéier äh, op mäi Kanal klicken, do wou steet zum Kanal an ënner leschte Folge kënnt der déi lescht Folg kucken vun Let's Play Minecraft. Ech wënschen iech beim Weidermaachen nach vill Spaass a mir gesinn eis demnächst dann erëm. Ciao!